كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хош гелдигиз, дин къардашларым. Бугюн 31 октябрь айда барыбыз да Аллагь учун негет этдик Аллагьны уьюнде суннат иътикаф этмеге. Мен негет этдим суннат иътикаф этме шу межитде тургъан чагъы заман. Сонг Аллагьу Таала баракатлы этсин бу мажлисибизни, я Аллагь. Къайгъыланы тайдырагъан, гюнагьланы кафарат этеген, даражаланы оьр этеген, аврувланы тайдырагъан, гьар бир балагьны гелегенин гётереген, муъминлени бир-бирине юреклерин ювукъ этеген мажлис болмагъа насип этсин. Шунда жыйылгъан йимик женнетни минараларында «Ал-мутахаббуна филлагь» деп, Аллагь учун сюйгенлер деп, бирев-биревге шафаат этмеге Аллагь насип этсин, я Аллагь. Барыгъызны да, уьйдегилеригизге, ата-анагъызгъа, яшлагъа Аллагь савлукъ берсин, я Аллагь. Бугюн гелген къонагъыбыз Мугьаммат, къонакъ деп айтсакъ да ярай бугъар. Дагъы, иншааллагь, бугъар бир башлап сёз берейик. Юрюйген адамланы арасында юрюйген затны гьакъындан сёйлеме сюемен дей. Билмеймен, не сёйлеп къоя буса да. Иншааллагь, яхшылыкъ умут этебиз дагъы. Баракаллагьу фик. Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Къардашлар, Аллагьгъа макътавлар болсун, я Аллагь. Бизин бугюн оьзюню сыйлы болгъан межитинде жыйылмагъа булай Аллагь бизге гюч, тавфикъ бергенге. Биринчилей, Аллагьгъа макътавлар болсун, я Аллагь. Дагъы шунда жыйылгъанда йимик Аллагьу Таала бизин сыйлы болгъан пайхаммарлар булан, салигьинлер булан, асгьабалар булан, оьзюню гертичи къуллары булан жыйсын, я Аллагь, къыямат гюн. Шолар булан болмакъдан Аллагь бизин магьрюм къоймасын, я Аллагь. Дагъы бугюн бир-эки гьадисден хабар берме сюемен сизге. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны асгьабасы гелтире бу гьадисни. Пайхаммар айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «ألا لا يبلغني أحد عن أحد شيئا، فإني أريد أن أخرج إليكم وأنا سليم الصدر». أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Сизин булай арагъызда болагъан, юрюлеген хабарланы, эрши сёзлени магъа сиз етишдирмегиз, дей Пайхаммар. Ва мен сюемен сизин алдыгъызгъа чыгъагъан заманда арив эркин юрек булан, ачыкъ юрек булан чыгъып сёйлемеге, дей. Гьали бу гьадисде бизге бир-эки ишаралар бар, къардашлар. Гьали кёбюсю адамланы арасында юрюле сёгюшюв, эришив, бу лакъырланы кёбюсю Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бу гьадисни айтмакълыгъы, гьали имамлагъа кёбюсю, я, юрю имамгъа барайыкъ деп бола, юрю Къадиге барайыкъ дей, шу вопрос. Шо сагьат Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: гьали булай арагъызда болагъан, бир-биревню согъушуп сёйлейген лакъырланы магъа етишдирмегиз дей. Мундан гери ура тура Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Неге адамны юрегине шулай эрши сёзлер етише турса, чалына турса, адамны юреги бузулма башлай о адамгъа бакъгъан якъда. О саялы Пайхаммар айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Мен сизин алдыгъызгъа ачыкъ юрек булан, булай таза юрек булан чыгъып сёйлеме сюемен». Дагъы булай кёбюсю адамланы арасында булай сёйленеген лакъырланы, гьали мунда бирдагъы пайда бизге: етишдире турмакъ адамны табиаты о затны уже къабул этмеге башлай. Тюз гёрме башлай. А гертиден де шу магъа шу саялы айтгъандыр шу затны. Гертиден де шу магъа шу бир вакъти этген зат саялы болгъандыр. Даим адам шу оьзю напсы, табиаты адамны къабул этеген зат. О саялы шу затдан бизин гери ура Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Гьали булай затгъа ортакъчылыкъ болмакъ, гьали болагъан булай сёзлени етишдирмакъ деген заманда шу адамгъа да мунда бу гьадисде къоркъув бар. Гьали адамланы арасында болагъан татывлукъ, болма тарыкълы татывлукъ, къардашлыкъ, къурдашлыкъ, бу адамланы арасында болма тарыкълы зат тайма башлай шексиз. Шексиз тайма башлай. Неге шу адам етишдирмакъ булан бу адамгъа да къоркъув бар, уллу затгъа ортакъчылыкъ эте тура бу адам. Аллагь бизин шолайлардан этмесин, я Аллагь. Дагъы да бириси, биз оьзюню енгил гёрюп къоягъан бир-бир гюнагьлар бола. Шону гьакъындан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, Анас асгьаба гелтире бу гьадисни, радияллагьу ангьу, оьзюгер Аллагь рази болгъур. «إنكم لتعملون أعمالا», — дей Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Сиз бир амаллар этежексиз деген. «هي أدق في أعينكم من الشعر». Оьзюгюзню сизин этеген заманда шо гюнагь ишни бир тюкден де, шу тюк нечик гиччи, шондан да гиччи гёрюнежек сизге. Бир гьайсызлыкъ этип шо гюнагьны енгил гёрмеклигинден шолай гюнагьлар этежексиз. «كنا نعدها على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم من الموبقات». Биз бусакъ олай гиччи гюнагьланы бир уллу ишлеге санай эдик Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны заманында, дей, бизин гьалак этип къояр, дей, олай гюнагьны этсек биз, дей. Бир къайда гирегенин билмей адам бола чы, бир тарчыгъып адам, бир уллу гюнагь этген болуп, чагъы болуп, шолай гьалгъа тюше эдик биз, дей. Онда бу гьадисни баян этген, шаргь этген уллу имамлар айта: «الاستخفاف بالذنب يدل على قلة الخشية من الله سبحانه وتعالى». Гюнагьны енгил гёрмек, шу, дей, шу аламатдыр, шу адамны къаркъарасында Аллагьдан къоркъмакълыгъы аз экенге, дей. Амма أعلم الناس, дей, адамланы лап да Аллагьны бек таныгъанлары, дей, بعد الأنبياء, пайхаммарлардан сонг, وأكملهم ورعا, Аллагьдан бек къоркъагъанлары ким бар болгъан, وأشدهم خشية, ким бар болгъан пайхаммарлардан сонг Аллагьдан бек къоркъагъан, هم أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم, олар пайхаммарны асгьабалары болгъан. Муна гьана бу гьадисни гелтирген бизге Анас асгьаба айта тура. Булардагъы къоркъувгъа къара. Муна шулай Аллагьдан къоркъмакълыгъы уллу экенге, Аллагьны танымакълыгъы, Аллагьны гьакъындагъы затланы, Аллагьны уллулугъун билме башласа адам, шончакъы Аллагьдан къоркъуву да бек болма башлай. Дагъы онда айта, дагъы да шаргь этгенлерден, шолай адам гюнагьны, асгьабалар да шолай енгил гюнагьны шолай уллу гёре болгъан буса, дей, шончакъы Аллагьдан къоркъмакълыгъы, бу не затгъа тюзлей бизин, дей. Шу бизин Аллагьдан къоркъмакълыгъыбыз аз экенни аламатыдыр, дей. Мисалы, асгьабалар Аллагьдан къоркъмакълыгъы, булай Аллагьгъа аркъа таямакълыгъы уллу экенни аламаты, шулай гюнагьны уллу гёрмек. Гьали биз нечик гёребиз гюнагьланы? Кёбюсю булай къарасакъ, биз муамалат этегенлени арасында, булай базарда болагъанланы арасында, машин сатып алып этегенлени арасына къарасакъ, бир чёп де енгил гёрмекликден оьзюню бир сан этмей, шу ялгъанны айтып, шу багьагъа алгъаным мен, муна шу багьагъа беремен сагъа дей. Гёрюнеген затлар шу буса. Бир енгил гёре биз, бир къутулуп, бир башгъа тюгюл шо гюнагь Аллагьны алдында шу айтгъан сёзюне бир де сорав болмас йимик. Шончакъы да бир енгил гёре. Асгьабаланы къоркъувун мен айтма сюеген зат, асгьабаланы къоркъуву, айта болгъан олар: «Биз бугюн санайгъан, енгил гёреген гюнагьлар тангала Аллагьны алдында бир уллу тавлар чакъы болуп чыгъарлар мюмкюн деп айтып къоркъабыз», — деймен. Шу маънада къоркъа болгъан асгьабалар. Шолай. Шолай Аллагь бизге насип этсин, я Аллагь. Аллагь тавфикъ берсин бизге. Шолай асгьабаларда бар иманны, къоркъувну бизге де бермеге. Олар Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны алдында о Пайхаммарны гьадислерин, сёзлерин эшитген, о гьаллар гирген оланы къаркъарасына. О саялы олар Аллагьдан бек къоркъмакълыгъы да. Бизин йимик енгил гюнагьны, гьали телефонлагъа гёребиз кёп гелеген затланы. Бир адамны бир хатасы геле. Шо даим гьар гюн айландырып шо затны йиберип тура. Шо бир енгил гёре шону, бир зат этмей. О адам хатагъа тюшген. О адам тавба этгендир. Аллагь, хата болмай адам бар. Даим шу телефонлагъа къарасанг, я, биз де къарамай шогъар, смайликге, шо затгъа къолун сала, къол сала шо затгъа. О билмейсен, о шариатгъа нечик геле, Аллагьны сёзюне къаршы чыкъмакъ бола, Пайхаммарны гьадисине къаршы геледир о. Я, ойлашмай, бусурманлар болгъандан сонг шо къарап телефонларда биз этеген затгъа айта тура чы, «Гьия адакъкъу минаш-шаъри», — дей. Шу тюкден де гиччи зат, дей. Бу сагьат бизин къолубузда шу телефонлагъа гёре айтаман да. Бу сагьат шу телефонлагъа геле не зат да. Шогъар бир сансымай алып биревге йиберебиз. Шогъар ортакъчылыкъ этебиз. Шо да бизин гёзюбюзге бир енгил гёрюне. Бу чу Аллагьны алдында биз, асгьабалар айтагъан кюйде, бизге, биз билебизми, Аллагьны алдында бир-бир гиччи сёзлер бар, дей. Калима бар, дей. Адамны етти къат жагьаннемге ташлап къоягъан, дей. Ва бир-бир шулай гиччи сёзлер бар, арив сёз деген. Шо сёзню айтмакъ булан сен, шогъар ортакъчылыкъ этмек булан, оьр болгъан женнетлеге сени алып барып салагъан, дей. Биз билебизми, къайсы амалыбыз бизин Аллагьны алдында не болуп чыгъа алагъанны? «Ва ман яъмал мискъала зарратин хайран ярагь, ва ман яъмал мискъала зарратин шарран ярагь». Шунчакъы аз зат яхшы амал этсенг де, шо да Аллагьны алдында сагъа гележек, къардашым. Шунчакъы аз зат, мискъал заррача сен гюнагь иш этсенг де, шо да, валлагьи, Аллагьны алдында бири де зая болмай. О саялы сен бир гюнагь иш этдингми шолай? Бир затгъа ортакъчылыкъ этдингми? Бир сёзню айтдынгмы? Пайхаммар алейгьиссалату вассалам огъар дарманын этген. Не дармандыр? «Атбиъис-саййиата аль-хасаната тамхугьа», — дей. Гюнагь иш этдингми? Арты булан гьазир яхшы зат да эт, дей, яхшы амал да эт, дей. Шо этген гюнагьынгны сени тайдырып къоягъан кюйде. Мундан маъна биз англама тарыкъ, гьали адамны малайиклер бола язагъан этген яхшы амалын онг якъгъа, гюнагь ишин сол якъгъа. О саялы малайиклер токътай деп айта. 6 сагьатмы шо бир заманны айта, малайиклер язмай шо этген гюнагьын. Неге? Шо яхшы амал этип къойсанг, яхшысын гьазир къабул этип ала о малайиклер. Мисалы, биз даим, биз заип Аллагьны къуллары, о асгьабаларда бар иман даражада бизде къырыйы да ёкъ. О саялы биз даим Аллагьгъа тилеп турма тарыкъбыз: «Аллагьым, бизин шулай гюнагь ишлерден бизин сакъла». Гьар заман муна алдыбызда биз гёребиз, нече тюрлю ишлеге биз къаршы болабыз. Мисалы, гьакъны гьакъ гёрсетсин Аллагь бизге. Ялгъанны, гюнагь болгъан затдан Аллагь бизин сакъласын, я Аллагь. Амин. Узакъ сёйлеп де айтайым. Бу шейхибиз гьали бир затлар айтар. Сагъ бол, гене. Къысгъача. Аллагь рази болсун, я Аллагь. Бармы соравларыгъыз? Тайынча соравларыгъыз бармы, айтыгъыз. Оьзюнг шолаймысан дейди. Оьзюнг айтагъан затынг. Биз заипбиз, заипбиз. Оьзюнг этемисен дейди. Къадилер айта чы, биз айтагъанны этмегиз. Биз этегенни этмегиз, айтагъанны этигиз дейди. Тюзмю шолай айтса? Айтагъан жавап. Гьали къадилер айта, биз этегенни этмегиз, биз айтагъанны этигиз дейди. Неге айта шолай? О оьзлени бир хантавлугъундан айта нечакъы да. Гьали Аллагь олагъа шу именно бу, гьали бу масхара къайда да, бу Аллагьны алдында бек уллу. Мен герти сорайман. Гьа, герти сорайман, гертисин айтайым сагъа. Гьали Аллагь Къуранда айта: «Лима такъулуна ма ла тафъалун», — дей. Бу халкъгъа чыгъып, алдына чыгъып сёйлейгенлеге хитап деп айта, мунда муфассирлерден бирлери бар экен. Гьей, сиз неге айтасыз оьзюгюз этмейген затны, дей. Мен, сиз айтагъан затгъа муна къара. Аллагьны алдында кабура макътан индаллагьи. Аллагьны алдында ончакъы да уллу гюнагьы бар зат, оьзю айта, оьзю этмейген адам. О саялы биз Аллагьгъа тилейбиз, биз болмасакъ да, заипбиз, биз Аллагьгъа тилейбиз, Аллагь, биз болмасакъ, гечип къоясан да, Аллагь. деп айтсакъ, бу биз алай тыпланып ёкъ. Шону жавабы. Алайса, оьзю этип болмаймыз, айтмай къойма тарыкъмы? Ахыр нейлей. Гьали оьзю Аллагьу Таала айта, Аллагьны янында бек ачувлу дей, оьзюгюз этмейген затны айтсагъыз дей. Гьали оьзюнг этип болмайгъан затлар бар. Гьали айтасан. Гьали Аллагьны ачувун аламысан, айтсанг. Оьзюнг болмайсан. Оьзюнг къаст этме тарыкъсан. Гьали кёп бар олар чы, яни, оьзю папирос тарта, яшларына айта тартмагъыз дей. Гьали шо оьзю тартагъан саялы яшына айтмай къойма тарыкъмы? Оьзю этип тура чы. Яшына айта оьзю этмейген затны. Гьали алайса, Аллагьны янында ачувлу боламы гьали шо олайына? Мен англагъанны сюемен булай. Гьали бу Аллагьны янында, гьали бу айтагъан шу аятны маънасын шо кюйде англасакъ, алайса айтма ярамай тюгюлмю оьзюнг этмейген затны? Оьзюнг этеген затны этме де башгъа адамгъа ярамай этмеге, например. Папиросну алайыкъ, папирос тарта адам. Дюр чю. Уланы да тарта. Атасы, Къуран аятда айта Аллагьу Таала: «لم تقولون», неге айтасыз оьзюгюз этмейген? Оьзю къоймай чы папиросну, уланына къой деп айта папиросну. Аллагьны янында كبر مقتا, Аллагьны янында бек ачувлу зат дей. Аллагьны ачувун чыгъарагъан. أن تقولوا, айтмакъдан сиз оьзюгюз этмейген зат. Гьали алайса бу ата уланына айта буса, сен тартма деп, Аллагьны янында ачувун аламы дагъы? Нечакъы о ата оьзю башлап пример болуп гёрсетме тарыкъ чы. Гьали бу аятны маънасын айтаман. Гьали аятны маънасын тюз англама герекбиз. Яшлар къабул этмек учун атасы къойма тарыкъ. Гьали ону маънасы Аллагьны янында. Айтайым. Аллагьны янында бек Аллагь ачувлана дей. Оьзюгюз этмейген затны башгъалагъа айта бусагъыз дей. Ай, ону маънасы, адам Аллагьу Таала эс тапдыра. Айтмагъыз деп айтмады чы Аллагьу Таала. Неге айтасыз? Сиз неге, сиз айтмагъыз, яхшы затны буюрмагъыз деп айтмады чы. Мунда момент айтагъан ери, оьзю-оьзюгюзню тюзлеме къаст этигиз дей. Яхшы затны этмегиз деп айтмай, яхшы затны буюрмагъыз деп де айтмай. Оьзюгюз айтагъан затгъа оьзюгюз къыйышмай, неге къыйышмайсыз? Ай, къыйышыгъыз деп буюра. Оьзюгюз айтагъан затгъа оьзюгюз де юрюме къаст этигиз дей. Мугьаммад Мутавалли Шаърави рагьимагьуллагь айта, оьзю ичеген адам дей, гьаракъы иче буса дей, башгъа ичегенлени гёргенде дей, шогъар борч бола дей, шариат булан дей, эй, ичмегиз деп айтмагъа дей. Бакъ, оьзю иче чи о, нечик айта башгъа адамгъа ичме дегенде? Неге тюгюл эсе, амру бил маъруф, яхшылыкъдан буюрмакъ, яманлыкъдан гери урмакъ айрыча борч дей. Ичкиден сакъланмакъ борч йимик дей, таймакъ. Яхшылыкъдан буюрмакъ да борч дей. Эгер оьзю ата иче буса да атасы, яшларына айтмаса, неге ичмегиз, ичкиден ари болугъуз деп айтмаса, Аллагьу Таала оьзю ичген саялы да азап бережек. Яшларын тюз ёлгъа салмагъан саялы бирдагъы азап бережек. Эки азап. Къуран маъналарын мушу гьадислерден урушдуруп, англап, Пайхаммар етишдиригиз деген адамлагъа, яхшылыкъдан буюругъуз, буюрмасагъыз, дагъы да уллу балагьлар гележек деген. О саялы Мугьаммат да сизге бугюн насигьат эте. О саялы мен де насигьат этемен. Къалгъан оьзюбюзню де, Аллагьны да араларыбызда затны болгъанча гьаракат этме герекбиз тюзлемеге. Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. Дагъы да соравугъуз бармы? Мугьамматгъа. Илму талап этегенлеге соравлар яхшы бола дагъы. Бар. Узун сорап къой булагъа. Русча защита эте, нападать дей. Дагъы сорагъынча сен сорап оьтме герексен. Гьа, сора булагъа. Неге сакъал къоймагъансан, суннат тюгюлмю дейим. Бирисине айт. Шолай. Яхшы. Бир арив хабар айтайым, бу айтагъан хабаргъа къыйышагъан. Адам оьзюню башына гелмесе, билмей деп бола чы гьар затны. Аллагь рази болсун Мугьамматгъа, бугюн юрегибизни ачгъан, билей, арив хабарлар булан. وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم деп Къуранда Аллагьу Таала да айта. وتحسبونه هينا, сиз кёп затны енгил гьисап этесиз, وهو, о Аллагьны янында عظيم деп айтды, уллу деди. Адамны эсиге этмакъ да, адамны мысгъылламакъ да. Неге уллу? Гьали бу айтгъан чы, аз зат санайсыз ону деп. Но Аллагьны алдында уллу деди. Бир керен Пайхаммар алайгьиссалату вассалам агьлюсю Айшатны эшитген. Бир къатынны гьакъындан сёйлегени, я, къысгъа къатын о деген. Алаша, къысгъа къатын деген. О заман Пайхаммар айтгъан огъар: «Валлагьи, – деген, – сен бир уллу бир калима айтдынг, – деген. – Шу сен айтгъан калиманы бир къошуп, денгизге къошуп бола буса, – дей, – бир синка йимик, бир зат йимик, денгизни пухлар эди, бузар эди. Денгизни тюсюн, сувун бузар эди», – деген, яман ийис гелген. Шо чакъы да гюнагьны адам енгил гёрюп алма ярамай. Мисал, дайым Аллагьдан: «Аллагьым, гюнагьларымдан геч, гиччисинден де, уллусундан да, ачыкъдан этилген, яшыкъдан этилген». Не гюнагьланы сен гиччи санасанг, сан этмей къойсанг, шо уллу бола Аллагьны янында. Масала, гьали примерге, атанг сагъа бир затны айта. Гьали сен къалгъан эдинг магъа шону айтма деп къойдунг атанга. О айтгъанынг, этмегенинг бир зат да тюгюл. Шо атангны пешемегенинг, сан этмегенинг, шо уллу зат тюгюлмю? Сен магъа бир зат этгенсен, сен магъа деп къоясан, айтмассан, не этгенсен магъа дейсен. Атанга шо айтмакълыгъынг уллу зат. Амма бир къурдашынга, я, сен не этгенсен магъа деп айтсанг, о уллу тюгюл чю. Къурдашынг сени йимик этмегендир балики. Гьали сен къалгъан эдинг десенг, онча зат тюгюл, къурдаш, таныш адамгъа, башгъа адамгъа. Атанга айтсанг, нечик арышынг тюгюлмю ери? Шону йимик, ондан да кёп керенге уллу, яратгъан Есинг Аллагьу Таала буюргъан затны сан этмей къойсанг. Гёрдюнгмю, шу сансымайлыгъынг шо уллу болуп къала. Мугьаммат айтагъан маъна шо маъналагъа геле. Кёбюсю гюнагьланы сиз енгил санап къоясыз. Но Аллагьгъа, кимге сен тынгламайгъанынгны фикир этген заманда, кимге къаршы юрюйгенинг, о уллу болуп къала. Примерге, бир арив шогъар къыйышагъан хабар, роликде болгъан зат. Биз гьалиги яшавда ярамай, Инстаграм, интернет булан. Рамзан Кадыровну охраналары гёрсете дагъы, билей этип, бир йыбав этип. Бир къыз яшланы гёре, башларына явлукъ байламагъан. Олагъа охраналар айта: «Я, явлукъ неге байламагъансыз? Явлукъ байласагъыз, – дей. – Сизге авара тюгюл», – дей къызлар олагъа. «Я, Рамзан айтса да байламаймысыз явлукъну? Гьали сизге гелип Рамзан айтса да байламаймысыз явлукъну?» – дей. «Рамзан айтса, сиз де байлайсыз явлукъну», – дей. Олагъа айта. Гёрдюнг? Кимден геле указание? Сен айтсанг, сеники этмеймен, дей. Рамзан айтса, сиз де байлайсыз. Шону йимик, бары зат приказ къайдан геле? Оьрден Аллагьу Тааладан геле буса, биз шогъар башыбызны салландырып, бойнубузну берме герекбиз. Альгьамдулиллагьи раббил аламин. Хабардан хабар чыгъып сёйлеп къоябыз дагъы, булар план негизи артыкъ. Гьали къарайыкъ бу хабаргъа. Къадилер нече тюрлю бола. Бир керен болгъан, болмагъан, Молла Насруддин хабарын эсгере бу арапларда. Базардан айлана болгъан дей, Жугьа деп ону аты болгъан, араплар Жугьа дей Молла Насруддинге. Базардан айланагъан заманда бир хабарсыздан бир гиши гелип, шу елкесине багъып, шу къыздыргъан яхшы кюйде. Бу алдын уллуларда болгъан бизде, Ибрагьим агъай, билесен, ювукълар, къурдашлар бир-бирине уруп къоягъан кюй. Артда айтарман ону, эсиме салсам. Огъар бурулуп, Жугьа къарагъан дей, огъар багъып. Оьзю де урма сюйген, оьзюне ургъан адамгъа. О гиши айтгъан: «Я, гечип къой, айып этмей къой. Инан, мен сагъа башгъа адам деп тура эдим, палан адам деп тура эдим», – деп узур гелтире. Ма сен турагъанынг магъа урамы, къыздырма да къыздырып, яхшы кюйде. О кюйде оьтмежек. Къайтарыш этемен мен сагъа, дей. Ургъансан, ургъан, дей. Баягъы экиси де, неге этесен, мен билмей ургъан затгъа, хата болуп ургъан затгъа, деп, экиси де эришме башлай. Адамлар эшитип, дагъы да къырыйындагъы адамлар: «Я, шу масъала билмей болгъан затлар, терен гиргинчеге къадиге барыгъыз. Къади арив чече. Шариат не гёрсете? Билмей ургъан адам, иш этип урмагъан». Бара къадиге. Къадиге баргъанда Жугьа эс эте, къадини де мунда бираз аралыгъы ювукъ экенин, къардаш, бир ювукълугъу бар экенин биле. Къаршылагъан кюйюнден, ёлукъгъан кюйюнден. Дагъы хабарын эшитген заманда бу къади, баягъы оьзюню адамына арив сёйлеген, арив къаршылагъан, бираз бир орам эте. Ону да эс этип къоя бу Молла Насруддин, бу эс этип къоя чы. Булар гьали бу ерде къую къазма сюе, мени булан ойнама сюе деп Эсе тюгюл. Мен сени, огъар англата, гьасили, сен парахат бол, мен сени бу ерден чыгъараман положениеден, дей. Сонг къади айта: «Сен шу Жугьагъа 20 динар алтын акъча бер», — дей. Ургъан затынга, гьали билмей болгъан затгъа, хатаны, гьали бир адам уруп оьлтюрюп къойса да, иш этип оьлтюрсенг, сени оьлтюрмеге ихтияры бар. Билмей болса, шо береген тюелер, штраф бар, билмей болгъан затгъа. Оьлтюрмеге ихтияр ёкъ. Шариат судда ёкъ мунда. Нечик де къыйышдырып, ургъангъа гёре 20 динар алтын акъча бер деген. О айтгъан: «Я, ёкъ чу мени 20 динар акъчам янымда», — деген. «Ёкъ буса, бар, бу сагьат барып алып гел, бу Жугьа шу ерде олтуруп, сагъа къарап туражакъ, акъчаны гелтиргинче», — деген. Муна гетди поезд. Гьа къарай, гьа къарай, ёкъ, гелмей о адам. Сонг бираздан молла арасындан англай, о гелме де гелмежек экен. Бу ерден ону мени алдымдан къутгъарма сюйген, къачып гетгенни сюйген. Астаракъ англап положениени де, Жугьа туруп йиберип, къадиге бир уруп къойгъан шулай. Дагъы айтма да айтгъан огъар, къадиге. Шо магъа борч адам бар эди чи, 20 динар алтын акъча деген. Шону сен гьали къоярсан деген. Шону сен гьали къоярсан, сагъа болар деген. Шо сен гьукму чыгъаргъан эдинг чи, гёрген адамгъа 20 динар берме тарыкъ деп. Шону сен гьали къоярсан деп гетди. Нечик адам итти болма тарыкъ. Сени решениенг, шолай ургъан адамгъа. Атам айта эди, гюнагьларын Аллагь гечсин, Абдулмуслим агъай, Абдулмуслим деп бар эди чи, ювукъ жагьил вакътисинде. Булай бар эди, алдын бизде адат бар эди. Билмеймен, Жюнгютейлерде, сизде, Ягъдоргелде бармы? Булай ювугъуна хабарсыздан къантты шу елкесине урагъан. Яхшы кюйде урагъан, билемиз, Ибрагьим агъай. Сизден алайса уллулар биле, атамлар айта эди. Шолай бирев-биревге уруп къоя эдик дей. Бир керен шу Абдулмуслим агъайлар да бар эди. Бир уруп къойду елкеме дей. Къакъ болуп олтуруп алдым гюченче. Бир вакъти эсим гелди дей, къарайман, кюлей турагъан вакътиси эди дей. Абдулмуслимни кюлей турагъан вакътиси эди дей. Къарап туруп, бирден бир керен мен де урдум яхшы кюйде дей. Йыгъылып алды дей. Артда туруп айтды дей: «Абубакар, дагъы ойнамайыкъ шу оюнну», — деп айтды. Шогъар ачувланмай эди. Алдынгъылар бар чы, биз шону бир енгил гёрюп, гьали яра, къайда ярасын, гьали къоймагъа. Шо йибе-йибе санаракъгъа ура эди шолай. Эркелери арив къатты бола эди, ура туруп. Алдынгъы ишлеп юрюген адамлар. Ла гьавла ва ла къуввата илла биллагь. Бирдагъы бир хабар бар эди. Итти адамланы гьакъындан. Бир къатын гиши болгъан, яман, яман аферист. Бек билеген. Къазанны ичине къарагъыз ону. Гелип, очаргъа гелип, шулай адамлар бар ерге. Яни, ёкъму арагъызда бир эр гиши гелип къадиге айтмагъа: «Шу мени къатыным, шуну мен салгъанман. Шуну эрге берме сюе бусагъыз, эрге барма сюе буса, барсын», — деп айтма герек. Не иш бар? Неге айтма герекбиз олай деген? Я, гьали эрге барма сюемен шу юртда. Къади айта: «Эринг сени оьлмеген, эринг гелсин, эринг гелип салмай туруп, сени биз эрге берип болмайбыз», — деп гебин къыйды. Шо сагьат эрим ёкъ, гетип алгъан. Ким буса бирев гелип айтды, салгъанман деп, башгъа адамгъа эрге барып боламан деп. Бирев де тербенме сюймей. О заман бу къатын гиши айта: «100 динар акъча беремен, 100 алтын акъча. Гелип къадиге ялгъан шагьат боласыз. Муна менмен шону эри, Хадижатны эри. Мен шуну салгъанман, уьч де талагъын, мен шуну къайтарманман, кёп бола салгъаным», — деп айтасыз дей. Ва, 100 динар акъча, олтуруп турайыкъ, шо затны айтсакъ боламы? Бола, деп бара къадиге бириси туруп. Аз замангъа на ровном месте 100 динар яманмы дагъы? Бара къадиге, не иш болду? Муна гьана эрим гелген, Муна гьана мени магъа салгъан. Салгъан буса. Я, кёп бола салгъаным мен муну. Дагъы къайда сюйсе барсын, кимге сюйсе барсын, дей. Яхшы, алайса, дагъы бугюнден сонг сен парахатсан, бошсан. Болдуму? Чечилдими масъалагъыз? О къатын айта: чечилип битмеген гьали да, дей. Нечик битмеген? Мен бу саялы нече йыл эрге бармагъанымны билесен чи? 20 йыл бола мен эрге бармай турагъаным, деген. 20 йыл мен оьз-оьзюме квартира снимать этип, гьар ай харжымны да юрютюп, бу мени харжымны берме герек тюгюл эдим. Мен оьзю саялы болмагъан буса, башгъа адам мени сакълар эди, харжым чыкъмас эди. Мунчагъы харжым чыкъгъан мени, деген. Къайтара бу да 20 динардан башлана. Айлыгъынг нечакъы чыгъа эди харжынг, деген, 20 динар чыгъа эди, деген. 20 динарны артдыра 20 йылгъа, деген. 20 динарны артдырасан 12-ге, 12-ни де артдырасан 20 йылгъа. Нечакъы бола, Абубакар? 800-лер бола. Нечакъы? Гьасили хыйлы акъча бола. Шунчакъы динар сен бугъар борчлусан, деген. Бу адам айта: 800 динар магъа чыгъагъан кюйде. Шунчакъы динар гьали сен бугъар борчлусан, бу къатынгъа, дей. Я гьали, о, дей, айтып болмай, мен ялгъан айтгъан эдим десе, огъар вообще туснакъ, о ялгъан шагьат болгъанына, етти йыл сама туснакъ, о не затгъа, серьёзный затгъа. Айтма къоркъа, ялгъан айтдым деп айтмагъа. Олар муна гьана, шону бермесенг, туснакъ сагъа, дей. Я аман, бу гирип алгъан къуюгъа къара. Аллагь сакъласын, я Аллагь. Къатын-баладан Аллагь сакъласын деп неге айтды дагъы? Къатын-баладан Аллагь сакъласын деп шо-шолай айта. Аллагь сакъласын, я Аллагь, барыбызны да. Сонг чыкъгъан заманда къатын айта огъар: «Мени сагъа языгъым да чыкъды», — деген. «Ма, нечик де бош къалма, мен сагъа ваъда этген эдим 100 динар», — дей. «Ма, 100 динар, 700-ню тёлерсен магъа», — дей. Нече бола? 4800 динар. Дагъы 4700-ню бере, 100 доллар, 100 динар дагъы. Ва бир болгъан хабарлар деп эсгере. Бир шариат суд бар ерде ялгъан айтып болгъанмы, болмагъанмы, Аллагь сакъласын. Муна шолай. Ялгъанны къуйругъу къысгъа дей чи. Шону йимик. Адам оьзюне онгайлы деп айтып къоя ялгъанны. Альгьамдулиллагь. Аллагь сакъласын, я Аллагь. Ла гьавла ва ла къуввата илла биллагь. Китап ачайым. Ач да, бир китап къара бир затгъа. Ачайыкъ. Къояйым. Къоймай. Янгы разгон алып турабыз. Зикруланы гьакъында. Биз зикру мажлислер къурабыз шунда. Неге къурабыз? Неге тюгюл эсе, зикру сыйлы зат. Зикру юреклени дарманы. Нечик бола гьали, нечакъы арив ашлар ашасанг да, сув ичмесенг, ял болмайсан тюгюлмю? Валлагь, нечакъы илму охусанг да, нечакъы насигьатлагъа тынгласанг да, шо зикру тайса юрегингден, тилингден, салават салмакъ, зикру этмекни сюймек бар чы. Гьали сени шу гьалкъа болажакъ гьали бираздан. Зикру этме олтуражакъбыз. Мен шеклик этмеймен, шу барыгъыз да гьали шу зикру башлалса, бир арив зикру этебиз деп юрегигизде бар, ёкъму? Валлагьи, барыгъыз да эсиме геле. Шу хабарлар биз шулай гетсек, бир сув ичме гетген йимик болабыз ашап битген сонг. Неге, зикру шончакъы да татли зат. Муъмин адамланы юреги сюеген. Зикрулар, оьзюн баъда тагьлили хабар, афдалу зикри ла илагьа иллаллагь. Лап да зикруну ариву, сыйлысы, Аллагьны янында зувабы кёп болагъан ла илагьа иллаллагь деген. Бирлери айтгъан, альгьамдулиллагь деп айтмакъ деп айтып, но ла илагьа иллаллагь артыгъы. Дагъы да каламланы лап да сыйлысы, адамланы гьакъында гьали хабарлар сёйледик чи биз, бары да хабарлардан лап да сыйлысы Субгьаналлагь, валгьамдулиллагь, ва ла илагьа иллаллагь, валлагьу акбар. Субгьаналлагь, валгьамдулиллагь, ва ла илагьа иллаллагь, валлагьу акбар. Гьали зугьанда къара. Субгьаналлагь, валгьамдулиллагь, ва ла илагьа иллаллагь, валлагьу акбар. Гьали зугьанда 100 керен, гьали айтайым гьали деп, чап-чуп бар, иш кёп бар, тюгюм талгъансан, къавшалгъансан. Шу машин къызгъанда вентилятор нечик айлана, вуу айландырып, сен нечик тюшюре? Тюгюлмю? 90-дан, 100-ден тюшюре гьанты 60-гъа. Шону йимик гьалак болуп турагъан заманда: «Субгьаналлагь, валгьамдулиллагь, ва ла илагьа иллаллагь, валлагьу акбар. Субгьаналлагь, валгьамдулиллагь, ва ла илагьа иллаллагь, валлагьу акбар». Лап Аллагь кёп сюеген затлар чы. Буланы асары сен оьзюнг де билмеген кюйде, сен арив юрегинге тутуп, сабурлукъ кюйде арив айтсанг, муна гьана, лап Аллагь сюеген затны эте турасан. Субгьаналлагь, валгьамдулиллагь, ва ла илагьа иллаллагь, валлагьу акбар. Къатынынг нечик шат болар, оьзю сюеген затны этсенг. Гьали барып кафеден роллар да алып, бир-эки затлар, оьзю чечеклер де алып, бир внимание этип йиберели, тавдай болар. Къатынынг шат болса, сагъа да арив болуп гете бар. Нечик ожагъыбыз аривдур деп. Есинг Аллагь бары затдан кёп сюе сени. Сен къайтсанг, бир къургъакълыкъда тюесин тас этген адам, авлакъда сувун тас этген адам сувун тапса, нечик сююне дей. Аллагь шондан да бек сююне. Сен де Аллагьны да аралыгъын онгарагъан зат шу. Субгьаналлагь. Ва агьаббул калам. Лап арив сёз. Къатынынга бир-эки йылы сёз айтсанг, тавдай бола, шат бола. Аллагьу Таала сюеген сёзлер шулар. Аллагьны юрегин сагъа, Аллагьу Тааланы сагъа рази болгъанын сюемисен? Муна. Субгьаналлагь, валгьамдулиллагь, ва ла илагьа иллаллагь, валлагьу акбар. Астагъфируллагь, астагъфируллагь, астагъфируллагь. О да яхшыдыр деген. Астагъфируллагь, геч Аллагь деген зат. Ва атубу илайгь, тавба да этемен. Шону да къошуп болсанг, о дагъы да яхшыдыр деген. Гьали бу соравгъа да къарайбыз. Гьали булай юрюлеген сорав. Гьали Аллагь оьрде, кёкде деп айтмакъны гьакъындан сорав. Яраймы Аллагь кёкде деп айтмагъа? Аллагь къайдадыр? Аршда. Аллагь къайдадыр? Гьали шу Аллагьгъа ер гёрсетмек, кёкде яда башгъа ерде деп. Ва ма гьукму ман якъулу залик? Не гьукмусу бар дей. هذه المسألة كما قال القاضي عياض وإن تساهل في كلام فيها بعض الشيوخ المعتبرين. Шу Аллагьу Таала къайдадыр, нечикдир, шу масъалагъа гирмей къалмакъ яхшы да дурдур деген. Аллагь бар, бар. Аллагь гёре, гёре. Нечик гёре, Аллагь оьзю яхшы биле. Аллагь эшите, эшите. Но нечик эшите? Эшитмек нече тюрлю кюйде бола чы. Гёресен, гьали биз гёреген къулакъ булан эшитебиз. Муна бу телефон буса колонка булан эшите. Микрофон булан эшите. Тюгюлмю? Къулагъы ёкъ чу муну. А шу зат эшите деп ким тура эди, айтыгъыз. О саялы эшитегенни билебиз Аллагь, но нечик эшитегенин, ону бирев де билмейбиз, тюгюлмю? Гёз гёрегенни биле эдик барыбыз да. Шу зат гёре деп ким эсине геле? Шу зат гьали болгъунча, алдынгъы вакъти, 40, например, 30-нчу, 20-нчы йылларда шулай бир зат болгъан буса, гьеч шондан бирев сама аварасы болур эдими? Болмажакъ эди чи. Аллагь гёре, но нечик гёрегени бизге о ери тарыкъ тюгюл. Шолай Аллагьу Таала бакъгъан якъда, Аллагьу Таала оьрде яда тюпде деп бир заман бермек, шо терсликге гете деген. Терсликге. Неге тюгюл эсе сен, къара, оьрде деген булан, сагъа бу ер оьрде болгъан булан. Бакъ, дюньяны бириси якъ дейлерine бу тюп якъ чы. Тюгюл. Айланып тура чы бу. Къайсы якъ оьрдюр дагъы алайса сагъа? О саялы Аллагьгъа ян бермек, якъ бермек ёкъдур. Якъ да ёкъдур, ян да ёкъдур, ер де ёкъдур. Аллагьу Таала оьзю бар, нечик бар, не ерде бар, бизге къарамай. Аллагьу Таала бар дей. Бар ерде бар дегенде, бар ерде гесек-гесек болуп, микроб яйылгъан деген зат да тюгюл. Микроб бар болуп, гьар бир яйылагъан. О да бизге къарамай. Неге тюгюл эсе, бизин гьакъылыбыз етишмей. Ананы къурсагъындан яшгъа шулай сен чыкъсанг, уллу денгизлер бар, дюньялар бар, гече бар, гюн бар дегенни англап бола эдими шону? Болмай эди чи. Шону йимик Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «Сиз тафаккару фи халкъиллагь, Аллагь яратгъан затланы гьакъындан ойлашыгъыз», — дей. Къарагъыз гьар бир затгъа. Сени чархынгдагъы жанынг нечик бар? Дюньяны бар алимлер жыйса да, шо жанны чыгъагъан кююнде, жанны гиреген кююнде гьеч билип болагъан адам бармы? Ёкъ чу. Шулай затны да билип болмайгъан адам, оьр болгъан Аллагьу Тааланы билип боламы? Аллагь билдирген затны тюгюл эсе. Айт гьали. Айт маънасын. Гьали, «Фала тадрибу лиллагьил амсала», — дей Аллагь Къуранда. Аллагьгъа булай мисаллар бермегиз дей. Аллагь олаймы экен, Аллагь булаймы экен, Аллагь ондамы экен, мундамы экен. Аллагьгъа бу айтагъан кюйде, Аллагьгъа бакъгъан якъда пикру этмегиз дей. Гьарам бола даже. Пикру этмеге, Аллагьгъа бакъгъан якъда ойлашмакъ гьарам этген. А булай Аллагьны нечик биз билме тарыкъбыз, нечик таныма тарыкъбыз уллулугъун да, биз таныма тарыкъбыз Аллагьны къарап махлукъатларына, кёклеге, ерлерине, къудратына къарасакъ, Аллагьны илмусуна етишмеге шулардан табалыкъ бизге ихтияр берилген. Шолай. Альгьамдулиллагьи раббил аламин. Аматгъа бир назму да айтдырайыкъ, иншааллагь. Назму тюгюл. Айт гьали. Оьзюню яшавуна баракат сюеген адамгъа, оьзю яшавуна даим къуру иши тюзелгенни сюеген адамгъа не этме тарыкъ? Мунда айта бир Сулаби деп айтагъан адам, то есть Сулаби деп айтагъан ердеги адам бу, бу айта. فخذ من وقتك دقائق. Сен бир вакъти тут дей гюнде. فإني ناصحك بنصيحة لئن أخذت بها. Мен сагъа бир агьамиятлы бир насигьат этемен, гьей къардашым, дей. Сен шу насигьатны, мен айтгъан сёзню юрютсенг, савлай бары да шу дюньяда яшавунг сени тюзелер дей. Не затдыр о, къарагъыз. والذي نفسي بيده ليفتحن الله عليك بركات من السماء والأرض. Аллагь гьакъ учун, жаным оьзюню къолунда болгъан Аллагь булан ант этемен дей. Савлай дюньяны бар баракаты, кёклени, ерлени арасындагъы бары да баракатны сен табарсан. Ва сени Аллагь сыйламай да къоймажакъ дей. Шу затны сен даим юрютюп къойсанг дей, болсанг дей. أقول لك дей, сагъа айтаман дей, гьей къардашым дей. اجعل حياتك ممزوجة بالقرآن لا تنفك عنه дей. Сен гюнде бир заман салып, бир вакъти тут дей, шу Къуранны охумагъа дей. Даим шону юрютюп турагъан кюйде. Гьали Пайхаммар гьадисде айта чы, адам даим этеген амал, даим юрютемсе, аз буса да о яхшыдыр. Кёп амалны бирче къуршап, бирче этип тез къойгъунча дей. Мисал айта, даим шу бир вакътинг болсун дей. Шу Къуранны охуйгъан дей. Бу охуп бажармайгъан адам не этме тарыкъ да? Огъар шо Къурангъа тынглайгъан вакъти тутсун дей. Шо оьзю тынгласын дей шо адам. خصص له وقتا дей, шогъар бир вакъти хас эт дей, тут дей. Даим бир бош вакътингни шогъар къарап, шо, яни, мен гьали бош вакътим, гьали юрели бир Къуран охуйым гьали деп, барайым гьали деп. Даим ووقت المواصلات وفي الطرقات ووقت انشغالك بأعمال لا تحتاج تركيزا. Гьали бола чы адам иш булан машгъул вакътиси бола, бир ерде яда бир ёлда бир зат, поезд булан бара, самолёт булан барамысан, къайда барамысан, машин булан бир ерге барамысан да адам, даим шу Къуран аятланы, шу Къурандан болгъанча хантав болмай, шу Къуран булан сен бир шолай юрютюп къара дей. Валлагьи, деп айта, وسعادة, бары да ишлерингде талайлыкъны, енгилликни сен чувствовать этежексен дей. Я субгьаналлагь, шу ишим бир енгил кюйде бажарылды къара менде бу. Шолай бир енгилликни де айтасан дей. تعلق بالقرآن تجد البركة في كل حياتك дей. Савлай яшавунг, оьмюрюнгде сен Къуранны баракатын, яшавунгда бир баракат табарсан, Къуран булан байлавлу болгъан чагъы заманынгда. Бу Къуранны тафсир этген муфассиринлер, олар айта: «اشتغلنا بالقرآن فغمرتنا البركات والخيرات في الدنيا», – дей. Биз Къуран булан машгъул болгъанлы, дей, шо машгъул болуп тургъан чагъы заманны ичинде табулар бизге бар яхшылыкълар, дей. Даим шо баракатны шо вакъти биз табалыкъ, дей. Ибрагьим ибну Абдул-Вагьид деген адам, ал-Макъдиси, Макъдиси болгъан бу, мусиян аз-Зия ал-Макъдисиге. Аз-Зия Макъдисиге бу васият эте болгъан. Ибрагьим васият эте аз-Зия Макъдисиге. Не затны? لما بدأ يشق طريقه لتعلم الحديث. Бу Зия кант эте болгъан, я, шу гьадислер охуйгъанда бираз къыйын бола къала магъа. Не этсем яхшы дей болгъан Ибрагьим. Ибрагьим айта болгъан огъар: «أكثر من قراءة القرآن». Шу Къуран охумакъны кёп эт. «ولا تتركه». Къойма, даим шу Къуранны охумакъны кёп эт деген. «فإنه يتيسر لك الذي تطلبه على قدر ما تقرأ». Сен гёрерсен шу гьадислени сагъа нечик онгламай охумагъа енгил болагъанын дей. Гьатта гьадислени биз охуй бусакъ да, бизге енгил бола экен Къуранны охусакъ, Къуранны юрюте бусакъ. Гёрдюнг, шунда айтгъан эди чи, нече илму охусанг да, илмуну леззети ёкъ, зикр этмесенг деген эди тюгюлмю? Къуран зикру тюгюлмю? Къуран бары да сыйлы зикру, ибадатланы. Илму бар зат, ибадатынг болмаса, татыву болмай. وقال عبد الملك بن عمير، Умайр, Умайрны уланы Абдулмалик айта болгъан: «كان يقال إن أبقى أو أنقى الناس عقولا قراء القرآن», – дей болгъан. Лап да адамланы гьакъылгъа иттилери, лап да яхшысы гьакъыллары Къуран охуйгъанлар дей болгъан. Таза гьакъылы булангъан адамлар кёбюсю шу Къуран. Гьали мунда бир интерес зат бар дагъы да. Къуртуби айта болгъан. Къуртуби бу муфассирлерден бири. «من قرأ القرآن متع بعقله وإن بلغ 100». Бир адам 100 йыл оьмюр, 100 йыл яшаса, шончакъы яшаса да, шо адамны гьакъылы таймас, гьакъылдан тайып къала, шо уллу болгъунча адам гьакъылдан тая. Шо адам, Къуран булан байлавлу адам, шо гьакъылы таймас деген, 100 йыл яшаса да деген. А Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзю охумакъдан эсе булай тынгламакъны бек сюе болгъан. Къуранны тынгламагъа. Башгъа адам охуйгъан заманда. О Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа айтгъан чы: «Я Расулуллагь, о сагъа тюшген Къуран. Къуран о сагъа тюшген. Я, о, сен оьзюнг нечик бола дагъы?» – деген заманда, о айтгъан: «Мен магъа тюшген буса да, мен башгъа адамдан эшитме сюемен шо магъа тюшген Къуранны сёзлерин», – дей болгъан. Къуран охуйгъан адамны къаркъарасыны аврувлары таяр деген. Огъар Аллагь Къуранда айтгъан: «وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين». Биз Къурандан аятлар тюшюрдюк, бир-бир оьзюнде муъминлени юреклерине, юреклерини аврувланы шифа, дарман этеген деген, муъминлеге рагьмат этип деген. Гьар Къуран охумагъа сен урунгъан сайын, шо бил, сен лечиться этилип турагъан адам йимик боласан бир аврувунгдан, лечение. Ибнул Жавзий рагьимагьуллагь айта: «تلاوة القرآن تعمل في أمراض الفؤاد ما يعمله العسل في علل الأجساد», – дей. Бу Къуранны охумакъ, бу адамны юрегини аврувларын тайдырадыр. Балны ашасанг, къаркъараны аврувлары нечик дармандыр дей, бал ашамакъ. Бу Къуранны аятларын охумакъ булан сен бу юреклердеги аврувгъа дарман дей. Бу Шайхул Ислам айта мунда: «ما رأيت شيئا يغذي العقل والروح ويحفظ الجسم ويضمن السعادة أكثر من إدامة النظر في كتاب الله سبحانه وتعالى». Мен гьакъылны артдырагъан, гьакъылны арив этеген, гьеч затны билмеймен, ва рухну да шо кепде тазалайгъан, чархыны да адамны, ва оьзюню талайлы болмакъгъа элтеген, шо Аллагьны китабына тигилеген адамдан дей. Шондан шолай, шу затланы табаман дей бары, шолай адамдан. Дагъы затын къоюп къойсагъыз да дей, шу заты таманлыкъ этмейми дей мунда. فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. Атанг-ананг сенден къачагъан гюн, къардашынг, къызардашынг, агьлюнг, яшларынг, бар халкъ сенден къачагъан гюн, шо Къуран гележек сагъа, шафаат эте туруп оьзюню охугъан адамгъа. Шу далил таманлыкъ этмейми сагъа? Дагъы буну бары къалгъан вакътилерин эсгермей къойсакъ. ويكفي صاحب القرآن رضا وسرورا. Къуранны охуйгъан адамгъа таманлыкъ эте шат болмагъа, даим, огъар пашманлыкъ болмай къалса да бир заманда да, шу даим шат болуп турса таманлыкъ эте, шу Къуран охуйгъан вакътиси бар буса шону дей. Ахырынчы шу гьадис булан да къояйыкъ. قول الحبيب صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтды чы, гьали къыямат гюн гележек, Къуран шафаат этежек оьзюню агьлюсюне дей, охугъан адамгъа. Амма Къуран нечик шафаат этежек? Не айтажакъ Къуран? Шафаат этип къояжакъмы? فيقول القرآن, айтажакъ: يا رب خله فيلبس تاج الكرامة. Есим Аллагь, шугъар шуну гийдир женнетге деп айтажакъ. Сыйла Аллагь муну дежек. О заман бугъар тажул карама дей. Бу уллу башына сыйлы карамат, бу таж гийдирежек деп айта. Нур башына. ثم يقول: يا رب زده дежек. Гьей, есим Аллагь, муну артдыр, дагъы да кёп затлар бер бугъар, Аллагь дежек. فيلبس حلة الكرامة ثم يقول. Сонг ону да гийдиргенден сонг, дагъы да Аллагьу Таала огъар дагъы да яхшылыкълар бергенден сонг да, Къуран дагъы да токътап болмай, дагъы да айта: يا رب ارض عنه. Рази бол шу къулунгдан, есим Аллагь. فيرضى عنه, ондан Аллагь рази да болажакъ. فيقال له, ва о адамгъа айтылажакъ: اقرأ وارق ويزاد بكل آية حسنة. Гьар, огъар айтажакъ: Къуранны гьали энни дюньяда охугъандайын энни оху гьали Къуранны дежек. Гьар охугъан аятына Аллагьны янындан бир даража, бир къала берер. Биз гиччи гёрсек де, бираз алдын биз айтып гетген кюйде, биз гиччи гёрген зат бир гьарпы буса да, Аллагьны янында гёре турабыз муна гьалагъа нечик уллу зат экенни. Шо кепде гюнагь да гиччи гёрмек булан, шонда биз уллу этеген шо гюнагьны да. احذر, сен сакъ бол, къардашым, أن تهجر القرآن أو تغفل عنه. Къурандан хантав болмакъдан сен сакъ бол, дей. Огъар арт берип къоймакъдан. كل بعد عن القرآن هلاك لنفسك واختناق. Гьар сен арек болмакълыгъынг Къуранда, бил, сени гьалак болмакълыгъынгдыр о. وما أحب الله أحدا حبه لأهل القرآن. Аллагьу Таала оьзюню сюювюн дагъы артыкъ бермегендир, дагъы кёп бермегендир ол адамгъа, Къуран охугъан адамдан тюгюл эсе, дей. Шу Къуран охуйгъан адамгъа йимик дагъы артыкъ сюювюн биревге бермегендир Аллагь. Нечик кёп арабызда нече адамлар бар Къуран охуп билмейген. А биле буса да, шогъар гьайсызбыз къайсыбыз да. Муна гьана бизин яшавубуз талайлы болагъан зат. Къуран охуп билмеймисен, шу Къуран охулагъан мажлислеге, зикру, Аллагьны эсгерилеген мажлислеге бармакъ яхшы экен. Гёремисиз? فإن لم تستطع فزاحمهم، هم القوم لا يشقى جليسهم. Сен шо мажлисге бармакъ булан, шонда ортакъчылыкъ этмеклигинг де, сен бир де Къуран охуп билмеймисен де, шо адамгъа талайсыз болмас деген, шолагъа шо ортакъчылыкъ болмакълыгъы булан шо адамны. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وشفيعا لنا يوم لقائك يا رب. Аллагьым, бизге шу Къуранны юреклерибизге нур этип тёксюн Аллагь. Оьзюгер ёлукъгъан заманда бизин шафаат этеген Къуранлардан болсун. Я Аллагь. والحمد لله رب العالمين. Ла гьавла ва ла къуввата илла биллагь. Машааллагь, машааллагь. Аллагь рази болсун, я Аллагь. Къуран сыйлы зат, огъар шеклик ёкъ. Къуранны агьлуларындан этсин, я Аллагь. Къуранны сюегенлерден этсин. Къурангъа кёп тынглайгъанлардан этсин. Уьйде гече ягъып, гюндюз ягъып, уьйде гёрген заманда яшлар сарын якъгъан, гьа, Къурангъа салалы деп, тынглап Къурангъа, юрек ачып, Къуран булан йыбавубуз болсун, я Аллагь. Къуранны гётерегенлерден болайыкъ, я Аллагь. Къуранны охуп нурланагъанлардан болайыкъ, я Аллагь. Я Аллагь, Къуран бизге къаршы болмасын. Амин. Душман болмасын. Къуран бизге къурдаш болсун, я Аллагь. Лап да ёлдаш болсун. Амин. Жаныбыз Къуранны ёлунда къурбан болсун, я Аллагь. Я Аллагь, Къуранны сыйлайгъанлардан болайыкъ. Яшларыбызны Къуранны уьйретегенлерден болайыкъ. Къуран булан амал этегенлерден болайыкъ, я Аллагь. Гьали барыбыз да, иншааллагь, зикру.